Yennayer-nneɣ d azamul, ldint tewwura useggas. Ad nini umezruy azul, necba-d lhiba d tissas, iseggasen deg umazul nettidir-iten yal ass, wa yeqqar i waẓḍa n wul, d yiwen d zzid am meqyas, ansi nettjaddid s lmul, amaḍal tamaziɣt d tarwa. Yennayer-nneɣ d tadukli. Yennayer-nneɣ d tadukli, d way turew ad temlil tasa. Acawa amẓabi bdan tikli, atergi yecbeḥ s llebsa. Acenwi ur yelli d akli, aɛrab gar-asen yeḥṣa. Mlalen-d d yiwen irkelli, s axxam n uqbayli ireṣṣa. Ad yiẓid imensi imekli, di Lezzayer ulac tilisa. Ad yiẓid imensi imekli, di Lezzayer bbeḥ tilisa. Azul fell-awen, a Yennayer yesdukulen, di Lezzayer yedduklen. Akka teẓram, ilmend tezrigt tis rebɛa n wurar n lxalat i d-tessuddes i d-thegga tnemhalt n yidles d tẓuriwin, lwilaya n Tizi Uzzu ɣef uqerru-is Massa Nabila Gumẓyan. Nessaweḍ-d ar taggara n wahil-nneɣ, nessarem ad iɛeddi akken i ɛeddan akk wussan-agi, bla leqdicat i d-yellan di yal tamiwin n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad sen-gedha merra i wid d-yessawḍen leqdic-agi, neɣ wid i d-iheggan, i wid i d-ixedmen. Ass-agi akka t-id-nniɣ d taggara, la remise des prix, d tikci n warrazen i trebbuyaɛ d-yufraren, i 10 trebbuyaɛ d-yufraren di temsizzelt-agi. D acu kan akken i t-neqqar myal tikkelt. D acu i d arraz ameqqran, arraz ameqqran, am akka d-neddukel, akka ɣ-d-isdukkel Yennayer di Lezzayer yedduklen, akka ddukklent akk les troupes-agi, tirebbuɛa-agi n wurar n lxalat, ad myussanent, ad twesent bugar-asent, ncallah ad d-ilin isenfaren imeqqranen. Bla ma sugteɣ fell-awen ameslay, ad nruḥ kan akkagi ad d-nwali kra n tugniwin di kra n ddqayeq deg wayen iɛeddan akk di tfaska-agi tis rebɛa, temsizzelt n wurar n lxalat. Semḥ-iyi kan. Ansuf yis-k a Yennayer s tmeɣra Imaziɣen, akka tigi d kra n tugniwin i d-nwala deg wayen d-yellan akk di tfaska-agi taneggarut, neɣ tazrigt taneggarut, tazrigt-agi tis rebɛa. Deg wurar n lxalat neɣ temsizzelt n wurar n lxalat, amek akken i s-yenna winna, yenna-yas Ccix Si Muḥ Umḥend, yenna-yas n tqabalt n wawal, yenna-yas Si Muḥ, yezwar bab n wakal. Nruḥ ad nesrid ar wawal n lfal ara ɣ-d-tefk Massa Nabila Gumẓyan, s yisem-is tanemhalt deg yidles d tẓuriwin n lwilaya n Tizi Uzzu. Ansuf yis-m, a Massa Gumẓyan. Azul merra fell-awen, azul merra fell-akent. Ad d-iniɣ ansuf yis-wen, merḥba yis-wen. Dagi deg uxxam n yidles Dda Lmulud At Mɛemmer. Ilmend n taggara n tfaska neɣ n temzizzelt n wurar n lxalat di tezrigt-is tis rebɛa. Tecbeḥ tzeqqa-yagi s yis-wen. Vraiment, c'est ça. Axxam-agi s yis-wen yecbeḥ. Qqaren Mexluf bab n wakal, d kunwi i d bab n wakal. Ad d-iniɣ tanemmirt s tussda i wid i d-iḥeḍren yid-neɣ ass-agi, d tid yettekkin di tezrigt-agi. Ad steṛḥbeɣ s yinebgawen-nneɣ n lḥerma, Mass Ammettel n uselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, le représentant de Monsieur le Président de l'Assemblée populaire de la wilaya, Mass Ammettel n uselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, le représentant de Monsieur le maire de Tizi Uzzu, inebgawen-nneɣ n lḥerma, donc les membres du jury, taseqqamut n tefranin, ɣef uqerruy-nsent Karima Branis, le grand Karima Branis. Mass Bachir Malik, Mass Mazari, tawacult n tẓuri, Mass Ḥusin Harun, Mass Uḥyun, Salas, diɣen iselwayen n tɣiwanin nniḍen, yella uselway n At Buwadu, netta daɣen di tfasselt n tẓuri, yusa-d axaṭer tarbaɛt n At Buwadu tettekki dagi. Yelha, lḥaǧa igerrzen, ma akka ad tettakeḍ afud i tlawin-agi n lḥerma. Ad d-iniɣ diɣen i lwilayat nniḍen, inebgawen n lḥerma i d-yusan si lwilayat nniḍen, ضيوف الكرام من ولايات القطر الوطني. Nous avons avec nous la directrice du musée de Chlef, la responsable aussi du musée de Sétif, Tipaza, Mila, Biskra, Alger. Plusieurs wilayas sont là, tous les invités, toutes les maisons d'édition, mais également les centres de recherche. Nous avons plusieurs centres de recherche, le CNRPH, le CRASC d'Oran, le centre de recherche en langue amazigh n Bgayet, win daɣen n Lezzayer tamaneɣt, ɣef uqerru-is Mass Dourari, Mass Saɛid Cemmax, ma d-nmeslay ɣef tmaziɣt, ma d-nmeslay ɣef tmaziɣt. Yakk imyura i iḥeḍren yid-neɣ, yakk inaẓuren i iḥeḍren yid-neɣ, bien sûr, yakk tirebbuyaɛ i iḥeḍren yid-neɣ, i yettekkin di temsizzelt-agi, tilawin n lḥerma, n leqder, i yeǧǧan ccna-agi aqbur mazal-it. Tawacult n tɣamsa, la famille de la presse, yal yiwen s yisem-is, yal yiwen s leqder-is, wid i iḥeḍren yakk, ad ken-iniɣ tanemmirt, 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 imi tellam dagi yid-neɣ. Aseggas ameggaz, aseggas ameggaz, Yennayer aseɛdi, Yennayer amerbuḥ. Ahat uqbel ma ad d-mmeslayeɣ ɣef tezrigt-agi, ad d-mmeslayeɣ yakk ɣef usfugel n Yennayer 2976, nwala-d ttṣawer icebḥen mliḥ, mliḥ. Nous avons vu des images, des scènes de communion, de partage exceptionnelles. Ama dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, ama di tamiwin nniḍen n lwilaya. Iḍelli, nella di temnaḍt n Mɛatqa, di taddart n At Zɛim, anda i neḥḍer i tezrigt tis 12 n tfaska n talaxt n Mɛatqa, yettwassnen di lwilaya n Tizi Uzzu, mcaɛen di tmurt n Lezzayer. Nefreḥ mliḥ, mliḥ. Ula d dinna, tajmilt tameqqrant i tlawin i yeǧǧan le savoir-faire-agi neɣ talaxt ad tili, ad teqqim ar tura, u ad teqqim i lebda, ncallah. C'est un patrimoine que l'on doit préserver et le festival permet justement cette pérennité. Mais cette pérennité tella-d s yis-kent, s tlawin, avec les pionnières de la poterie, ama dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ama di tmurt n Lezzayer s lekmal-is, imi la poterie mucaɛet même di lwilayat nniḍen. Chacun a sa symbolique, chacun a sa façon de faire. Tagi d tamurt n Lezzayer. L'Algérie est forte par sa diversité culturelle, par son patrimoine riche de wilaya en wilaya. Tout ceci représente une identité nationale avec l'ensemble de ses fondements. Aladɣa le fondement amazigh, wigi d-yeslan ass-agi, d aẓar, d laṣel, ma d-nemmeslay ɣef tnaṣlit, ccna-agi aqbur, donc le chant populaire féminin qui représente plus qu'un chant, plus que de simples paroles. Qqareɣ-t-id yal tikkelt, ma d-yaweḍ lawan-agi n tezrigt, n tfaska, n ccna aqbur, c'est l'un des moments que je vis d'une manière particulière. Dagi, je m'arrête un petit moment parce que ilaq daɣen ad nerr tajmilt i wid iqeddcen, wid ixeddmen, wid yettɛawanen, wid i yefkan azal i yidles-agi. Ce sont les fonctionnaires du secteur de la culture et des arts. Ad ten-twalim yakk bedden, ur ttɣimin ara nutni. Ala nekk i yettɣimin cwiya. Vraiment, iɛeggalen n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, tous les fonctionnaires, les cadres et tous les fonctionnaires, grand, grand bravo, ils sont tous là. Yal yiwen yesɛa leqdic-ines, yal yiwen yesɛa lxedma-s, il y a d'autres qui sont sur d'autres postes, il y a d'autres qui sont au niveau d'autres établissements, imi teẓram yakk ixxamen n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, yal axxam yesɛan un lien direct avec la culture, ibegges-d i wakken ad nesfugel Yennayer-agi akken iwata lḥal, akken i ɣ-t-id-ǧǧan lejdud-nneɣ. J'espère sincèrement que nous faisons à la hauteur de notre culture. Sachez une chose, c'est que nous le faisons avec cœur, avec conviction et avec abnégation. Ma yella kra n lexṣaṣ, ma yella kra n lexṣaṣ, ad ɣ-ssurfen. Alors, pour représenter toute cette famille culturelle, je vais citer un nom, parce que vous ne le voyez pas, mais c'est grâce à lui, d netta i yesselḥayen timacinin. Donc, Mezrek, aujourd'hui, c'est toi qui vas représenter l'ensemble des fonctionnaires. Merci, Mezrek. Tanemmirt yakk i iɛeggalen n uḥric n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu. Ihi, ad nuɣal ɣer trebbuyaɛ, ad nuɣal ɣer temsizzelt. Amek i t-id-nniɣ di tazwara, di temsizzelt-agi, yal tarbaɛt terbeḥ. Parce que c'est grâce à vous si notre culture a atteint ce niveau, si ce patrimoine est préservé, c'est grâce à vous. Ass-agi, ad twalim 10 i d-yufraren. Bien sûr, parce qu'il faut un classement, c'est d timsizzelt, et c'est ça qui crée l'engouement. D wagi i yettaǧǧan dakken yal aseggas, tirebbuyaɛ, elles font un effort pour présenter ayen amaynut, neɣ ayen icudden ugar ɣer tgemmi-nneɣ. Il y a les 10, donc les 10 premières. Parmi ces 10 premières, il y aura les trois lauréates, tidak ifazen, donc c'est les trois premiers prix. Il y a aussi un prix qui est spécial. C'est pas le quatrième prix. Je l'explique, Monsieur le Président du jury, Karim. C'est pas le quatrième prix. Le prix Lalla Yamina, c'est un prix de distinction. Ça veut dire que tarbaɛt-agi tesɛa quelque chose de particulier. Tewwi-d amaynut, neɣ tesɛa lḥaǧa yemgaraden ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Donc c'est une distinction, xaṭer ma yella nefka isem yecban winna n Lalla Yamina, pionnière de ce chant, avec toutes les autres femmes, xaṭer d tajmilt i tlawin-agi i ineǧren abrid. Vous comprendrez bien que ce prix a une symbolique exceptionnelle. Donc, tin ad yawin arraz-agi, yiwet n trebbaɛt i yuklalen leqder, i yuklalen diɣen ad d-nini dakken tewwi-d amaynut, neɣ tesɛa lḥaǧa i yeǧǧan dakken les membres du jury as-fken arraz-agi. Tikkelt nniḍen, ad iniɣ, je ne vous rendrai jamais assez hommage. I kunemti, tajmilt-nkent d tameqqrant. Et je le dis du fond du cœur. Xaṭer ce que nous vivons dans cette salle et ce que nous vivons quand nous écoutons le chant Turar n lxalat neɣ Nnuba n lxalat, ixuṣ kan lkanun di la scène-agi, parce que nous ressentons que nous sommes en famille. Nettmektay-d leɛwayed-nneɣ, nettmektay-d lejdud-nneɣ, nettmektay-d, finalement, nniɣ-t-id, win yerran azal i yidles-nneɣ, am kunwi, am kunemti, iman-is kan i yerra azal. Donc bravo, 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 bravo. Yak kulci mebruk i tid ifazen, kulci mebruk yakk i tid yettekkin. D tagnit daɣen i wakken ad iniɣ tanemmirt i yakk tidukliwin i yettekkin yid-neɣ. Nous avons un bon nombre d'associations qui portent les activités culturelles d'une manière extraordinaire. Quand nous parlons de la gestion participative, c'est celle-ci, la gestion participative. Xaṭer, c'est vous, société civile, i ibedden ɣef yidles-nneɣ. Nettɛici-t yakk. Kunwi tettilim yid-neɣ, ad ken-iniɣ tanemmirt s tussda. Yakk tirebbuyaɛ, toutes les associations, mačči kan dagi, meɛna ma tarbaɛt, ma tili tdukla tadelsant, neɣ ma tidukliwin nniḍen ad texdem leqdic di taddart-is, di tɣiwant-is, d nekkni ara s-tɛawen, axaṭer d idles-nneɣ ara s-nerni. Donc, tanemmirt s tussda i tdukliwin, toute la société civile, tous les partenaires, y compris les élus. Les élus, je le dis à chaque fois, représentent la population. Ils sont là, ama d wid i yellan di Useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ama d wid yellan di tɣiwanin. Quand je dis représente la population, à travers la population, c'est toute une culture qui est représentée, c'est toute une histoire qui est représentée, c'est toute une mémoire. Donc leur présence, leur partenariat est très important. Je parle avec cœur. Cette image ne quittera pas mes yeux parce que vraiment c'est une très très belle image. Wagi d Yennayer, c'est tadukli, c'est cette belle solidarité, c'est cette belle communion. C'est une fête qui est devenue nationale, qui est constitutionnalisée, au même titre également que la langue amazigh, tutlayt tyemmat, tutlayt tunṣibt taɣelnawt, i yesdukkulen akka Mexluf. Mexluf, il a un beau proverbe, yeqqar-as Yennayer. Yennayer yesdukkulen di Lezzayer yeddukklen. Yennayer yesdukkulen di Lezzayer yeddukklen. Inchallah, Izzayriyen d Tizzayriyin dima ad dduklen. Ǧǧiɣ Mexluf ur t-id-ckireɣ ara. Moi, je peux pas imaginer le festival neɣ la compétition neɣ tazrigt n wurar n lxalat bla Mexluf. Tanemmirt-ik a Mexluf. Vous dire que c'est un travail collégial. Nekker-d yakk lwaḥid i wakken ad nexdem. Inchallah tafaska-agi ad teqqim i lebda, xaṭer win yesseḥbabren fell-as, ɣef yidles-nneɣ kan i yesseḥbaber, ɣef umezruy-nneɣ i yesseḥbaber. Donc tanemmirt-nwen s tussda. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Massa Gumza s yisem-is d tarbaɛt n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu. Nruḥ ar yiwen umeddakel. Wagi d Ḥasan Argerraj, d ameddakel-nneɣ deg useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Ass-agi iruḥ-d s yisem uselway useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Anṣuf yis-k, ad ɣ-tefkeḍ awal a Ḥasan Argerraj. Afus tiɣratin i Ḥasan. Azul fell-awen, azul imezdaɣ d tmezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, ad wen-d-nini Yennayer amerbuḥ. Ncallah d Yennayer ad d-yawin talwit d lehna i Izzayriyen d Tzzayriyin s umata. Ass-agi ad d-nini kan Yennayer mačči kan di Tizi Uzzu, Yennayer atan akk xedmen-t di Lezzayer akk tamaneɣt-nneɣ, di taddart ar taddart, si lwilaya ar lwilaya. Ncallah d Yennayer ad d-yawin talwit d lehna. Uqbel ad bduɣ, yesḥassef imḍebber amezwaru n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ṭṭbib Mass Sid Ali Yusef, yestufra bac ad d-yas, iwekkel-iyi-d i wakken ad d-aseɣ, ad wen-d-ittak sslam-is d ameqqran. U tajmilt-a yuɣalen, ad nesteṛḥeb s les membres jury, mkul yiwen s yisem-is, la directrice du musée au niveau de la wilaya de Chlef, ad m-nini merḥba ar dagi ar lwilaya n Tizi Uzzu. Imettel imḍebber useqqamu n tɣiwant n Tizi Uzzu, ad s-nini merḥba yes-k, lemyur iḥeḍren dagi gar-aneɣ, tidukliwin tidelsanin, ma d tirebbuyaɛ n lxalat, ass-agi mi d-uliɣ ar dagi ḥusseɣ nusa-d i wakken ad nagem tajaddit, i wakken ad nwali ass-agi tanaṣlit-nneɣ. Ass-agi d lḥaǧa yessefraḥen aṭas aṭas. Ass-agi newweḍ-d ar tedwilt tus rebɛa n urar n lxalat i d-heggan uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Je profite de l'occasion ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i tmeḍbert tamezwarut n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, Massa Nabila Gomẓin, ɣef leqdic txeddem, bla ma nettu daɣen le mouvement associatif, tidukliwin tidelsanin, nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, am akken teẓram, swa d les associations neɣ d leqdic ɣef tmaziɣt, aṭas i nexdem, nettɛawan i wakken ad tennerni i tmurt n Lezzayer s umata. Et je profite de l'occasion ad s-rreɣ tajmilt i Mass Ḥusin Harun, wagi daɣen d yiwen yerdan dagi deg useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, aṭas i yeqdec ɣef tmaziɣt, ixdem une délibération ɣef tmaziɣt en 2013, tajmilt-ik a Dda Lḥusin. Nekkni ass-agi mi d-nniɣ nusa-d ad nagem tamusni, ma d tadwilt-agi-nni, ncallah, a madame la directrice, ad tuɣal c'est un festival, ncallah, ar zdat, parce que ass-agi ilaq ad teqqim kan dagi deg uxxam n yidles, ilaq ad tuɣal si taddart ar taddart, si tɣiwant ar tɣiwant, Ass-agi nefreḥ s waṭas, s waṭas. Ma d le premier prix, ass-agi, lmuhim, temlal tasa d way turew ass-agi dagi, mačči kan ruḥent-d temɣarin n lbaraka. Ass-agi, yal yiwen deg-neɣ ad d-imekti tajaddit-ines, tanaṣlit-ines, ad d-imekti setti-s. Ass-agi, amek qqaren, nufa-tt-id ar lkanun. Asmi nella d igerdan, ad d-tafeḍ tamɣart n setti-k, ad k-d-tawi tibuɣarin i wakken ad tsusmeḍ ur tettruḍ ara. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt i Ḥasan Ɛebdelraj, akken qqim kan dagi yid-neɣ s yusem, ulac uɣilif. Ad nɛeddi tura, ula d Massa Gumzayel, ad s-nadi yid-neɣ dagi ɣer usayes, wakken ad d-nsiwel, akka t-id-nniɣ tazwara, ulac d acu i yuɛren, wakken ad d-tferneḍ tirebbuyaɛ-agi, imi fazent akken llant. Ad nsiwel les membres du jury, neɣ taɛeggalt-agi n useqqamu n ufran, yal wa s yisem-is akken ad awin arraz-nsen. Ad tt-id-nebdu qbel. Amek akken i s-yenna deg ccnawi-ines, yenna-yas: "Ay ul d nniya telliḍ, yettraǧun tizi ad teftaḥ, tizi treggel-d s umeččim, adfel tura i yetleqqaḥ. Ala rrbeḥ iɛedda-k ay ul, nekk stufaɣ di rrwayeḥ." Karima Brani, azul, mselxir, lɛeslama-inek, merḥba yes-k yid-neɣ. Akken ad as-iniɣ, Malek Baci, lɛeslama, Mathieu Mazari, lɛeslama-nwen, Lwennas, tanemmirt, nutni i d-yellan di tseqqamut-agi n wufran, akken ad awin arraz-nsen, ad sen-tefk Massa Gumzyan d Mass Ḥasan Arga. Afus tiɣratin, yella. Sslam-iw d ameqqran diɣ ɣef twacult n Karima Brani, atni dagi yid-neɣ, azul merra fell-awen. Mazari, s yisem-is, d aselmad n lmusiqa, professeur de musique, yexdem aṭas les festivals, yella d aqerruy ɣef tseqqamut n wufran, ixdem aṭas inemhalen dagi. Ameddakel-nneɣ anaẓur Malek Baci, aṭas yewwi-d i ccna n teqbaylit, lḥaǧa tamaynut, yecna d waṭas icennayen imeqqranen, gar-asen Lewnis Ayt Mengellat, Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi, d Newwara, d Wakli Yeḥyaten, d wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant. Amek akken zik d ccna, tura d awal, Karima Branis. Ad tefkeḍ awal, dagi neɣ dihin? Kan i yeqqar. D acu ara d-rnuɣ, ad d'abord ad iniɣ ansuf yis-wen merra. Merḥba yis-wen, lɛeslama-nwen, merci d'être venus. Tfukk-it-id Nabila, maca ad nernu ugar d wagi d-iḥḍren akkagi, tenna-t-id akk. Ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-ttekkiɣ di tfaska-agi tis rebɛa deg Urar Lxalat. D ayen yessefraḥen, ça fait partie de nos traditions culturelles ancestrales. Tagi nufa-tt-id, ǧǧan-aɣ-tt-id imezwura, nekkni ad tt-neḥrez, u terna d acu yessefraḥen, tettnerni. Tura nettxeddem-itt ɛinani, ttekkin yergazen, ttruḥunt-d tyawin, ttekkin les associations, teddunt yid-sent, di laman, di lxir, di lmihan. C'est plus, ça s'est démocratisé, ad nini, Urar Lxalat yuɣal, c'est démocratisé, nxeddem-it gar leǧnas. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt akk i trebbuyaɛ i d-yettekkin, tanemmirt i wid d-iheggan tafaska-agi, ama di l'administration, ama, bien sûr, à leur tête, Nabila Gomziane, la directrice de la culture Tizi Ouzou. Ad d-iniɣ akk wigad i d-iqeddcen, ad d-iniɣ tanemmirt i kunemti akk i d-yekkin tirebbuyaɛ. Ad ak-d-iniɣ bonne chance, u aseggas ameggaz, d aseggas ad aɣ-d-yawin, ncallah, lferḥ, ṣṣeḥḥa d lehna. U ad nettemlilit akkagi s lferḥ yal aseggas. D acu ara d-rnuɣ nekk d wiyaḍ, d aya kan ara d-iniɣ, ad ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, tanemmirt i Karim Branis. Akken ad as-iniɣ akk i imeddukal-agi yellan yid-neɣ tikkelt, Sliman Buɛziz, s yisem-is d aselway n tɣiwant n At Budu, lɛeslama-inek. Anaẓur-nneɣ acennay Ḥusin Weḥyun, Lɛeslama, immettel tɣiwant, uselway tɣiwant Tizi Uzzu, mreḥba yes-k. Ameddakel-nneɣ, bien sûr, d anaẓur, d aserti. Yal tikkelt yella-d di tazwara almi d taggara tfaska-agi. Ḥusin Ɛarun, lɛeslama-inek. Nniɣ-as ma akka i d-ẓra sur scène, tettruḥu-yi-d l'inspiration, yerna d ṣṣeḥ, ḥemmleɣ ad t-walaɣ, ḥemmleɣ ad t-ẓreɣ akkagi. Un grand artiste, ṭṭbib-nneɣ, aɛeggal useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Salem Usalas, Mass Cemmax, Saɛid Cemmax, mreḥba yes-k a Saɛid, lɛeslama-inek, Dda Belqasem, aṭas i yellan dagi, imeqqranen n ssaḥa, aṭas, Čamaru, imeddukal-agi-nneɣ akk i d-yusan di Beskra, wagi Ǧelfa, Malek Bacac, ad ɣ-d-tiniḍ, ad tt-id-tawiḍ d tizlit. Tiziri. Dinna s lkaṛab ad iruḥ. Aṭas i bedda. Azul merra fell-akent, azul fell-awen. Bon, ad nkemmel ciṭuḥ s l'équipe-agi n jury, tlata yid-neɣ, Dda Karim akked umeddakel-iw Mazari Lwennas. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ acewwiq-agi neɣ le folklore-agi nxeddem, c'est une thérapie, d ddwa. Donc, ad nsiyit kan akka un petit truc kan akka ensemble, ay d-ḍefrem. D'accord? Sniwa d ifenǧalen-nneɣ, udrar iduɣal-nneɣ, tiɣratin a tilawin-nneɣ, isuǧwin ɛzizen-nneɣ. Allez! Sniwa d ifenǧalen-nneɣ, udrar iduɣal-nneɣ, tiɣratin a tilawin-nneɣ, isuǧwin ɛzizen-nneɣ. Aql-aɣ nusa-d ad nɣenni, Siwi ɛeddem targit, siwi ɛeddem targit. Aɣectiw d taɛlayan, bɣiɣ ad ksent tudrin, bɣiɣ ad ksent tudrin. Cekreɣ bab tmeɣra. Cekreɣ bab tmeɣra. Irgazen am tilawin, tout le monde, sniwa d ifenǧalen. Wala Malek Baci, ilik s lkaṛab ad iruḥ, après finalement yerra-s d aggara. D acu kan tella tezlit-agi i iruḥ Malek, yesmekti-aɣ-d Nna Crifa, fell-as yeɛfu Rebbi, xaṭer tajmilt ad tuɣal i nutni, akka i t-id-nnan yal tikkelt, neqqar-it-id di myal mkan, amer mačči d urar n lxalat, ur yettili ara ccna-agi imi nsell s ass-a n wussan, xaṭer zik, d aqdim n zzman akken qqaren, yella kan wurar n lxalat, yella wayen ttḍekkaren lexwan, llan iḍebbalen, alammi d aseggas 1910 i bdan Leqbayel sseklasen, gar-asen Si Ssaɛid d Si Ḥmed, nutni i ixedmen tizlatin timezwura, ḍefren wiyaḍ. Donc, tajmilt ad tuɣal diɣen i tid ixedmen urar n lxalat dinna di Ṛṛadyu n Lezzayer, Ṛṛadyu tis snat, Ṛṛadyu n Teqbaylit, i tesbedd yiwet trumit deg Uqbu tettili, qqaren-as Madame Lafarge, qqaren-as Nna Taseɛdit. Llant di 15 yid-s tlawin-agi, ad nebder kan akka sufella, Lla Yamina, Lla Zina, Lla Wnisa, Crifa, Ǧamila, Ḥnifa, terna-d ɣur-sent Newwara, sin akin tella Lǧidda tamecṭuḥt, Lǧidda tameqqrant, mačči d yiwet ad tt-id-nini. Tanemmirt-nsent akk i tigi yesbedden urar n lxalat. Amek akken? Ad yendeh mendeh. Ad yekkaw upargaluḍ a Lḥusin. Ad nruḥ ar warraz wis. Amek? Ugadet ad d-tini takura. Ikcem-it akk lxuf. Arraz wis? As-d-nɛiwed. Arraz wis? Arraz wis 10. Yuɣal i terbaɛt Amẓal Kamal, akka t-id-nniɣ d isem ameqqran n taddart n Tiferḍut i d-yusan di tɣiwant n At Buyusef, ad s-tinim mreḥba yes-kent, akken ad aɣ-d-awint yiwet n tezlit, syin akkin ad nuɣal ɣer warraz-nsent. Tarbaɛt Amẓal Kamal d-yusan di taddart n Tiferḍut, deg At Buyusef neɣ Abi Yusef, ad d-tali tarusa yid-neɣ, ad d-awint yiwet n tezlit, syin d afella, ad nruḥ srid ar warraz, ara awint terbaɛt-agi. D asmekti kan, llant 10 trebbuyaɛ i d-yufraren, akka t-id-tenna Massa Bumezyan, yella le prix diɣen spécial, spécial, le prix n warraz n Lla Yamina. Alimt-d kan syin, ansi yeqreb akken kima Karima Brahimi. Syagi yeqreb, ansi yeqreb, alimt-d akken ad nelḥu s wanna. Mazal lxir ar zdat akken Sidi Muḥend U Yeḥya. Mazal 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, prix spécial. Tarbaɛt Amẓal Kamal. Umi ara nini ad heggint iman-nsent dagi ɣer usalas, akken ad ɣ-d-cnunt yiwet n tezlit. tezlit-agi Yennayer, dɣa qqim am tura, ad tawim kan azemni. Tagi d tizlit Yennayer, d ayen yecna Ǧaɛfar, Ayt Mangellat, Lewnis Ayt Mangellat, Ṭareq Ayt Mangellat, di tlata yid-sen yecnan tizlit-agi Yennayer. Ad nqim kan di twacult-nni, yerna akka tedda-as, nsiwel i Lḥusin Weḥyun, ad d-yali, ad s-d-ifk arraz-nsent, i terbaɛt-agi n wurar n lxalat, Amẓal Kamal, taddart n Tiferḍun, i d-yusan kan d Bu Yusef. Afus, tiɣratin! Tfeḍḍel, iḍawen a Lḥusin. Azul akk fell-awen, azul fell-akent. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ i wakken ad ḥeḍreɣ i tezyilt-agi n urar n lxalat, ideg i ttekkiɣ yakan ɛamayen-ayagi, u ssarameɣ kul seggas ad d-aseɣ i wakken ad ḥeḍreɣ, axaṭer annect-agi iteddu-d deg yidles-nneɣ, annect-agi iteddu-d di lewɛid-nneɣ, d ayen i d aɣ-issalayen di lqima, d aɣ-isnernayen di lqima. S-iniɣ tanemmirt tameqqrant yakk i trebbaɛ i iḥeḍren, i iqedcen, i yettekkin di ccɣel-agi. Lukan mačči d nitenti, ad tili ur d-yettili ara. Nitenti ki ṭṭfent le symbole-nneɣ, ṭṭfent le flambeau. Ncallah, seg-sent ad tkemmel kan akka ar zdat, ar tsutin d-iteddun. Tanemmirt-nwen, u aseggas ameggaz, u tanemmirt i Madame Bouziane i d-isweǧden ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Lḥusin Weḥyun, ihi ad nɛeddi s tifkaraz-nsent i terbaɛt n wurar n lxalat Amẓal Kamal, taddart n Tiferḍun. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i umeddakel-nneɣ Muḥemmed Ẓerrak, yir tikkelt i tcebbiḥ ṣṣut akken iwata lḥal. Ad nruḥ ar warraz wis Tarbaɛt n wurar n lxalat Tifirellas Idurar i d-yufraren s warraz wis tesɛa, dagi Tizi Uzzu, qqaren-as Tifirellas n la ville. Arraz wis tesɛa i yewwi terbaɛt-agi, ulac-itent mi ussan nniḍen ad d-ruḥent ad awint arraz-nsent. Arraz wis tesɛa, twalaḍ lxuf acu i ixeddem, isɛerq-as-t leḥsab. Arraz wis ameqqran, acḥal d-newwi? Arraz wis tmanya yuɣal i terbaɛt Aẓar n At Lqayed. Arraz wis tmanya i terbaɛt n wurar n lxalat Aẓar n At Lqayed. Ad d-alint ula d nutni, ad d-awint yiwet n tezlit, syin d afella ad nɛeddi ad s-d-nefk arraz-nsent i terbaɛt n wurar n lxalat Aẓar n At Lqayed. Tanemmirt tameqqrant. Ihi tagi d tarbaɛt Urar n lxalat Ẓarnat Lqayed d-yufraren deg warraz, s warraz wis tmanya. Ad nsiwel Mass le représentant uselway useqqamu aɣerfan n lwilaya n temdint n Tizi Wezzu, ad d-yali ad s-tifek arraz-nsent di terbaɛt Ẓarnat Lqayed. Awah. Noir et blanc, acqaṛ-agi d... Walit, ha? Ah, donc, tizlit-agi d-ɣennat terbaɛt-agi Ẓarnat Lqayed, d nekk a Lḥusin Waḥid. Nekk, kulci. D acu kan yeswehmen? Amek akken i d-tenna Karima Baranis, yuder-d awal la démocratisation, yak, deg Urar n lxalat. Awa, d irgazen i yessawin arrazen-agi. Slet les trucs. Aya, ad nruḥ ar warraz wis sebɛa. Arraz wis sebɛa, aṭas i busan tura. Tebda tidi waqila, ha? Tarbaɛt Iṭij Uzekka n taddart n At Leɛziz di tɣiwant n Buqbil, nutni i d-yufraren s warraz wis sebɛa. Tarbaɛt Iṭij Uzekka, taddart n At Leɛziz, tɣiwant n Buqbil, i d-yufraren s warraz wis sebɛa. Anda llant terbaɛt Iṭij Uzekka? Ad aɣ-d-awint yiwet n tezlit, syin akkin ad nuɣal ar tikci n warrazen. Tarbaɛt Iṭij Uzekka. Akken i qqaren, akken yebɣu yiɣzif yiḍ, ur neqqar ara ad yali wass, yelha wawal-agi, yelha yisem-agi, Iṭij Uzekka. Weltma ɛzizen a Micli, tamurt n Ṭux, d aṛumani yecna tabrat fell-as, yeɛfu Ṛebbi, d netta i iḥemmel akken yiwet tedwilt. Dinna di ṛṛadyu tis snat yeqqar-as aḥlil wi ẓran, aḥlil ur neẓri. Ad nsiwel, dukk-nneɣ s Lmusalas, d asalas, Allah ibarek. Ad d-yali akken ad ifk arraz i terbaɛt Iṭij uzekka, taddart n At Leɛziz, d tɣiwant n Buqbil. Afus tiɣratin i Lmusalas. Ɛeddi-d ar tlemmast. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Arraz wis acḥal? Ad nɛaqel leḥsab. Arraz wis tesɛa. Setta. Voilà. Arraz wis setta. Arraz wis setta, tufrar-d terbaɛt Tunaruz, taddart n Buɛiden, tɣiwant Iferḥunen. Arraz wis setta ad yuɣal i terbaɛt Tunaruz, i d-yusan si taddart n Buɛiden, tɣiwant Iferḥunen. Anda llant, anda llant, anda llant sur scène, ar usayes akken ad ɣ-d-awint yiwet n tezlit. Terbaɛt Tunaruz. Terbaɛt-agi d asmekti kan, tekkat di yal waqila tazrigt tamezwarut, tis snat, tis tlata, tis rebɛa, s-tenni mreḥba yes-sen. Ṣuf yes-k, mačči merra. Tewwim akka ṭahir, arraz wis setta, Allah ibarek. Tunarus, taddart n Buɛidi d-yufraren deg warraz wis setta. Ad nsiwel i Mass Saɛid Cemmax, Docteur Cemmax, ad d-yali, ad ifk arraz-nsent i terbaɛt Tunarus, taddart n Buɛidi, tɣiwant Iferḥun. Mass Saɛid Cemmax, afus tiɣratin i Saɛid Cemmax. Yiwet n tteswira kan akka. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt. Ad nuɣal ar warraz wis xemsa. Arraz wis xemsa, anta tarbaɛt i d-yufraren deg warraz-agi? Tagi d tarbaɛt Tiftilin, taddart n Yigrawen, deg Ilulen Umalu. Arraz wis xemsa, tarbaɛt Tiftilin n taddart n Yigrawen, deg Ilulen Umalu. Ad d-nini yid-neɣ akken ad d-awint yiwet n tezlit. Tarbaɛt Tiftilin. Taddart n Yigrawen, deg Ilulen Umalu, tigi waqila i tikkelt tamezwarut i tekkat tizrigt tis rebɛa, ufrarent-d di umkan wis xemsa. Tarbaɛt Tiftilin n Yigrawen. Idurar n Umalu i d-yufraren s warraz wis xemsa, ad nsiwel i yinebgawen-nneɣ, i tnebgit-nneɣ d-yusan di Cclef-agi, Massa tanemhalt usalay n Cclef neɣ la directrice n musée n Cclef. Afus tiɣratin i Massa tanemhalt usalay n Cclef, ara s-d-ifken arraz-nsent i terbaɛt Tiftilin n Yigrawen n Yilel Umalu. Tarbaɛt Tiftilin, taddart n Yigrawen n Yilel Umalu. Ad s-tefk arraz-nsent Massa tanemhalt usalay n Cclef. Tiɣratin afus, tanemmirt. Tanemmirt-nkent, tanemmirt tameqqrant, ad nkemmel deg warrazen. Sani d-nelḥeq? Ha? Ar wis rebɛa, yak? Amek? Yuɛer cwiya, yak? Arraz wis rebɛa, tufrar-d terbaɛt n Wurar Lxalat, Crif Xeddam, taddart n Bumesɛud, di tɣiwant n Yessuḥan, taddart n Crif Xeddam, yettawin isem unaẓur ameqqran, amjahed Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas i d-yefka i ccna d uẓawan d yidles amaziɣ azzayri aqbayli, fell-as yeɛfu Rebbi, tarbaɛt n ccna, tarbaɛt Wurar Lxalat, Crif Xeddam i d-yufraren s warraz wis rebɛa, ad d-awint yiwet n tezlit, sin akkin ad nuɣal ɣer tikci n warrazen. Ttɣenniɣ tamurt-iw, leḥlawet n lɛict-is, ttɣenniɣ tamurt-iw, zzin teḥdayin-is, d ayen yecna Crif Qeddam fell-as, si yeɛfu Rebbi. Dɣa ad nsiwel i yimeddukal-nneɣ n Beskra, wagi d tidukla neɣ ǧamɛiyat Ṣukur, Zibal Lxiyal, u lbaṛud. Ṣḥab lbaṛud u lkarabina. Dagi d tarbaɛt Ṣukur, Zibal Lxiyal u lbaṛud i d-yusan di Beskra. Nutni ay yefkan arraz, yiwen, yiwen. Arraz, arraz, Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Muḥemmed Ẓrek, dɣa tidukla neɣ lǧemɛiyya Ṣukur, Zibal Lxiyal u lbaṛud, Beskra, s yiman-nsen neɣ s tdukli-nsen, heggan-as-d yiwen warraz i Massa Nabila Gumẓir s yisem-is d tanelmadt n yidles d tẓuriwin, lwilaya n Tizi Uzzu, ad s-fken arraz-ines, ad d-tali Massa Gumẓir, akken ad d-fken arraz i d-wwin tarbaɛt-agi, Ṣukur, Zibal Lxiyal u lbaṛud yusan di Beskra. Afus tiɣratin. Tanemmirt i terbaɛt neɣ i tdukla Ṣukur, Zibal Lxiyal u lbaṛud yusan di Beskra. Atan tura amek akken i xeddmen di lestad. Arraz wis tlata. Arraz wis tlata. Tarbaɛt Tisekrin Idurar i d-yusan si Mziken di tɣiwant n Yillulen Umalu. Arraz wis tlata, tufrar-d terbaɛt Tisekrin Idurar n taddart n Mzeggan, yusan si tɣiwant n Yillulen Umalu, afus tiɣratin i Tsekrin Idurar. Bɣiɣ ad teslam idurar i d-yusan si taddart n Uzgen, taɣiwant n Yillulen Umalu, i tikkelt tis tlata ara nili deg tfaska-agi n wurar n lxalat. Ad nesmekti d akken aseggas iɛeddan, nekkni i d-yuɣalen s warraz n Lalla Yamina. Nferḥ aṭas, imi ula d aseggas-agi nuɣal-d s warraz nniḍen. Amkan wis tlata, nferḥ aṭas yes, d win ara nebdu i tlawin n taddart-nneɣ, i tsednan n Uzgen, i imezdaɣ n taddart-nneɣ akken ma llan, i yal win i ɣ-d-yettaken afus, i teqbayliyin anda ma llant, ad k-tini tanemmirt-nkent imi yecbeḥ awal. Ad s-tini kulci mebruk i trebbuyaɛ akk i d-yellan ass-a yid-neɣ, i tid irebḥen, tid ur yerbiḥen, ad s-tini leɛquba ɣer yiseggasen i d-iteddun, imi iswi-nneɣ mačči d arraz, iswi-nneɣ d tadukli, iswi-nneɣ d taqbaylit, iswi-nneɣ d tigemmi. Ad neɛḍel i tikkelt nniḍen, ad nesnimer yal win i d-yeggan leqdic-agi, ad nesnimer les membres du jury, iɛeggalen n lḥerma, daɣen inebgawen n lḥerma, i tlawin-nneɣ iɛetben aṭas ɣef warraz-agi. Tizlit ara d-yilin di lmendad-nwen, tizlit ara yilin dɣa d tajmilt i yiwet n tgejda n tẓuri n wurar n lxalat, Massa Werdiya Ɛisawi, ad tt-yerḥem Rebbi, tizlit Ccḍeḥ-im, ssarameɣ ad tili di lmendad-nwen. Surfet-iyi. S teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ssarameɣ ad tili di lmendad-nwen, ad ɣ-d-ɛawnen tafust i ɣer ad Tagi d tarbaɛt Tisekrin idurar, taddart n Mezgan, Ilul Umalu d-yufraren s warraz wis tlata. Ad d-nsiwel i Mass Sliman Buɛziz, s isem-is d aselway n tɣiwant n Lmir n At Buwaddu. Afus tiɣratin i Sliman Buɛziz, ameddakel-nneɣ. Awah, mačči akka i ttcekkiren medden. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i terbaɛt Tisekrin idurar n taddart n Mezgan, Ilul Umalu. Alors, ar warraz wis, arraz wis sin aṭuṭac. Arraz wis sin, tarbaɛt n wurar n lxalat, taddart n At Welḥaǧ di tɣiwant At Buwaddu. Tarbaɛt Agraw n lxalat, taddart n At Welḥaǧ, tɣiwant At Buwaddu, i d-yufraren deg warraz neɣ s warraz wis sin. Akka tella terbaɛt n ugraw n lxalat n At Welḥaǧ, n At Buwaddu, akken ad d-awint tizlit, syin d afella ad nkemmel ar warraz nniḍen, arraz spécial n La Yamina. Pardon, pardon. Aqcic. Tazwara, ad d-iniɣ mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen, akken tellam dagi, ad d-iniɣ yennayer amerbuḥ i Leqbayel akk anda ma llan deg umaḍal n ddunit, ad snemmreɣ les membres du jury i d-iɛeddan di tezlit-agi. Ad hduɣ arraz-agi i taddart-nneɣ s lǧemla, i At Buwaddu, ad iniɣ tanemmirt i Si Buɛziz atan dagi, aɣ-yettɛawan, Si Harun, tanemmirt tameqqrant, jury, tanemmirt tameqqrant, tameddit-a, ya merra, tanemmirt tameqqrant, fell-awen, fell-awen, yerbeḥ. Lwiza, s teɣzi n leɛmer-is, aḥeqq sebɛa n lqaɛa. Tanemmirt ihi, tagi d tarbaɛt Agraw n lxalat n At Welḥaǧ, g At Buwaddu. Ad d-yali ɛemmi Lḥusin Harun, ad s-d-ifek arraz-nsent i terbaɛt-agi, Agraw n lxalat, taddart At Welḥaǧ g At Buwaddu. Awa. Ayɣer? Tanemmirt, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ya almi. Tanemmirt-nkent, tanemmirt, aḥuddu, aḥuddu. Sɛiɣ a Muḥ Meẓra. Le bloc opératoire wagi. Ad nruḥ ar warraz. Arraz spécial. Akken t-id-tenna Massa Gumezyan, c'est le prix de distinction. Arraz ixulfen wiyiḍ, d arraz yettawin isem n yiwet gar tmenza d-iruḥen ɣer ṛṛadyu n tmurt n Lezzayer, ṛṛadyu n teqbaylit, tekka deg wurar n lxalat, tagi d Nna Yamina, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Anwa i d-yewwin arraz-agi? Tarbaɛt Tadukli n taddart n Tilkut di tɣiwant n At Yillilten. Arraz spécial Nna Yamina, tewwi-t terbaɛt Tadukli n taddart n Tilkut, yusan-d deg At Yillilten. Ur d-abrid kan amek. Ṣaḥit. Ṛwiɣ-tt-id di seqqan, xerben-iyi wuḍan. Tanemmirt i terbaɛt tadukli n taddart n Ḥselkut, di tɣiwant n Yililten, yufraren deg warraz prix spécial neɣ arraz n Layamida. Ad d-nsiwel i Mass Amraǧ Ḥasan, s yisem-is d imtel n uselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ad d-yali akken ad yefk arraz i terbaɛt tadukli n taddart n Tfelkut deg Ililten. Afus, tiɣratin! Ciṭuḥ ufus, ciṭuḥ. tadukli, taddart n At Tilkut. Arraz amenzu. Arraz amenzu. Amek? Tḥaremt? Ad tsellim ara. Mačči tigi tḥaremt, ad tigi tura. Tarbaɛt i d-yufraren deg warraz amezwaru, deg warraz amenzu, yessi-s n At Reggan Iwaḍiyen. Tarbaɛt yessi-s n At Reggan i d-yusan deg Iwaḍiyen, wwin arraz amenzu, tizrigt-agi tis rebɛa, urar n lxalat. Afus, tiɣratin, tiɣratin. Ad d-alint yid-neɣ s yisem, ad cnunt yiwet tezlit. I d-yufraren deg warraz amenzu, tarbaɛt yessi-s n At Reggan, di taddart n At Reggan, taɣiwant Agni Keɛran. Iwaḍiyen, Tizi Uzzu, d Lezzayer tamanaɣt. Tanemmirt. i tazwara, umreɣ ayendin, ayendin. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wigad i d-iheggan leqdic-agi, pour lehna-nsen, Lkumsya Nabila. Tanemmirt-nwen. Ad snemmreɣ ayendin, ayendin yessi-s n taddart-iw. Ad snemmreɣ ayendin yessi-s n taddart-iw n At Rgan, ad hduɣ arraz-agi. Tanemmirt-nwen. Arraz-agi ur d-yusi ara kan s iɣimi, neɣ yusa-d kan akka kan, ami yella aṭas n leɛtab seg umezwaru arma d aneggaru, ad ten-bnan irkelli, ǧǧan akk si lweqt-nsen, ad ten-snemmreɣ ayendin, ayendin. Ad kemmleɣ ar le jury, les membres du jury, ad ten-snemmreɣ, tanemmirt-nwen ɣef warraz-agi d aɣ-tefkam. Ma d tilawin-agi akk i yettekkan, bɣiɣ ad s-d-iniɣ ulac win i irebḥen neɣ win i ixesren, nerbeḥ irkelli. Win akk i ixeddmen ɣef tgemmi tamaziɣt yerbeḥ, win akk i yesnernayen tigemmi, win i yesnernayen tamussni, yesnernayen tamaziɣt yerbeḥ. Bɣiɣ daɣen ad hduɣ arraz-agi, ayendin, ayendin i warrac n taddart-iw, taddart n At Rgan, akken ma llan, anda yakk i tella rriḥa tamecṭuḥt-nsen. Anda i tella rriḥa tamecṭuḥt akk di rebɛa tɣemmar n ddunit, ad sen-d-hduɣ warraz-agi. Ad t-hduɣ daɣen i ccix-iw, tura i t-id-walaɣ ɣer dagi, Mass Cemmax, Saɛid Cemmax, ccix-iw n l'université, le président, le master-inu, tanemmirt a ccix, merci. Ferḥeɣ ayendin imi k-id-ufiɣ dagi. I tikkelt nniḍen, merci particulier i Yasin, Buḥna Yasin, d netta i ibedden i tilawin-agi, tiqburt a Fariza, ministre n tilawin-agi, akken newweḍ s anda newweḍ ass-agi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i yessi-s n At Rgan. Afraz amenzu, ad nsiwel i Massa Gumẓyan s yisem-is, tanemhalt n yidles d tẓuriwin n lwilaya n Tizi Uzzu, nettat ara yefken arraz i terbaɛt-agi, Urar n lxalat, yessi-s n At Rgan. Afus, tiɣratin! A Muḥ Ẓray, anda telliḍ? Cṭeḥ lmusiqa. Terbaɛt n Wurar n lxalat, yessi-s n At Rgan, d-yufraren deg warraz amenzu di tezrigt-agi tis rebɛa n temsizzelt n Wurar n lxalat i d-yettilin deg uxxam n yidles, dɣa yerna deg usfugel n Yennayer. Tanemmirt a Yasin, kulci mebruk. Ncallah yal aseggas akka. Akka ad ken-id-nesmekti kan s trebbuyaɛ Lman Tayri n Teẓrut Buzgan, tarbaɛt n Wurar n lxalat At Yettura Iferḥunen, tarbaɛt Taftilt n At Ɛisi Ɛekkuren, Tiregwa n At Weɛban, ad ṭṭfent les diplômes de participation deg wussan i d-iteddun. Akken neqqar, nemlal-d s tiẓeṭ, nemfaraq s tiẓeṭ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, tanemmirt akk i trebbuyaɛ yettekkin yid-neɣ. Tanemmirt i wid d-iheggan tafaska-agi neɣ timsizzelt-agi. Tanemmirt i les membres du jury, tanemmirt.